Mejuah-juah man banta, kerina kita perpulungen GBKP Klasis Medan Seri Tua, Cabang PK Meringan, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Sope denga si benaken pembahasen bahan perpulungen jabu-jabunta, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Dibata si perkuah ras si perkeleng, si tandai kami Kam arah Jesus Kristus, bujur nin kami man bandu, i bas keleng ras lias atendu, si tetap masu-masu kami, si kelengi kami, seh i bas paksa genduari kami kerina i bas mejuah-juah. O Tuhan, i bas kesempaten enda, naken kami ka perpulungen jabu-jabu kami, reh dage Kam si peangkaken kerna katandu guna kami kerina perpulungenndu, gelah katandu e jadi gegeh man kami, lako mpelimbarui pusuh ras perukuren kami. Enggo sikap kami kerina, Tuhanlah si ngerana erkelangken kemahenndu, sebab reh kami mindo ras ertoto i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Kuan-kuanen 16 ayat 8 ras 11, iterusken kari ku bas pasal 17 ayat 23. Iogiken kami i jenda nari katana bagenda. Madin rulih sitik, tapi alu bujur. Asangken rulih mbue, tapi nipu. Ayat 11, ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan, subuk i bas make sukat-sukat, bage pe timbangen. Pasal 17 ayat 23, keriahen desken tak, hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok. E me sebabna la banci jumpa keadilen. Perpulungen si ikelengi Tuhan, arah perpulungen jabu-jabunta wari si sendah enda, sieteh lebe maka kitab Kuan-kuanen enda sada pengajaren kuga kerna kegeluhen si payo. Pengajaren e icidahken arah kuga teridah arah tengah-tengah kegeluhen. Pengajaren e isehken alu cara pedah, pengajaren e isehken alu cara perumpaman ras ajar. E maka pedah ras pengajaren isina nuriken kerna kegeluhen manusia si tep-tep warina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kuga kin enda paksa si kinata-kinata si jadi, ya, i bas tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel paksa si kerna kegeluhen si idalani. Maka teridah i je enggo lit terjadi kemerosotan, ya, kemerosotan, kemunduran iman. E maka banci sibayangken, adi enggo enda terjadi kemerosotan ntah pe kemunduran daripada iman kiniteken, tentu enda berdampak ku bas cara kerja. Berdampak, mempengaruhi ku bas kuga enda erdahin. Ya, adi kemerosotan kiniteken si enggo terjadi, maka bekerja pe enggo semakin malas. Dan orang mau bekerja, la latih, tapi datken sen. Iya. Kai si lakuken? Penindasan, penipuan, korupsi, ras kai si deban. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, pedah ras pengajaren isina si nuriken kerna kegeluhen manusia si tep-tep warina. Bage pe i bas pengajaren e, iajarken kuga kin enda makeken cara rukur si pinter. Perukuren si pinter. E maka, kuga kin cara manusia si genduari i bas makeken kegeluhen si pinter enda? Kuga kin cara rukur manusia si genduari enda? Perpulungen si ikelengi Tuhan, kami melihat ku bas berita media massa bage, ya. Maka kita pe meteh nge enda kerina tentang, ya, kerna penegakan hukum oleh penegak hukum. Piga-piga wari si lewat, teridah i je lit kebujuren. Penegak hukum dalanken hukum alu bujur. Teridah paksa si kuga kin enda kalak si ngelakoken pengoplosan gas LPG. Pengoplosan minak, pengoplosan kerna minuman keras. Kuga ka enda si idah bas media massa tentang pelaku-pelaku si erbahan uang palsu. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, maka sieteh maka kegiatan pengoplosan si bagenda rupana, pelaku-pelaku kejahatan enda, tuhu-tuhu ia mendapatkan keuntungan yang cukup besar. Iya. Lah kamu sitik, mendapatkan keuntungan yang cukup besar. E maka keuntungan enda guna pribadina, ntah pe kelompokna. E maka arah cara pengoplosan enda, ntah pe pembuatan uang palsu enda, situhuna enda membahayakan pelaku-pelaku pengoplosan itu. Misalna, pengoplosan gas LPG dari 12 kilo menjadi 3 kilo misalna. Ada dampak. Adi la pas, banci meledak. Nah, begini. Iya. Pengoplosan kayak minuman keras. Sidah bas media massa. Orang yang memakai pengoplosan, si mengkonsumsi kayak minuman keras, banci langsung je mate. Merenggut nyawa. E maka para konsumen si terutama ngancam jiwana. Enda me salah sada contoh senina ras turang, pendahin ataupun tindakan si ndatken ulih si mbelin tanpa keadilan. Tanpa keadilan. Tindakan si bagenda me banci ikategoriken sada kejahatan si ngelawan kebenaran firman Tuhan. Uga kin enda cara nggeluh si payo erpalasken erkemalangen man Tuhan? Jadi tentu kalak si dalanken kebenaran Tuhan teridah enda ia ngelakoken kebujuren, ngasup ngkuasai diri, mejingkat. Jadi, adi la terdalanken kegeluhen si bagenda, maka teridah kegeluhen, ya, antara orang si pentar, kalak si pinter cara ukurna, ras kalak si bodoh. Ya. E maka kalak pentar maka ilakokenna pengajaren e alu mehuli, teridah arah perbahanen, lagu langkahna dem alu kebujuren. Bujur ia, adil ia. La ia merugikan orang lain, la ncedai kalak si deban. Dalam arti mendapatkan keuntungan. Ula kita dapatkan keuntungan, tetapi kita menekan orang lain. Ngalo atita, tapi sigedoh kalak. Rulih atita, tapi sitekan kalak, menjerit orang, anak cucunya. Begini. Labo bage kalak si pentar ndai. Perpulungen si ikelengi Tuhan, e maka i bas Kuan-kuanen 16 ayat 8 ras 11 ndai nuriken maka erdahin alu kebujuren tentu idatna ulihna, ulih pendahin. Jadi enda si perlu garis bawahi, oke, ya. Kalak si rajin, kerja keras, ulet, begini ya. Makana kalak si bage, maka la banci la idatna ulih pendahinna. Kalak si bujur i bas pendahinna. E maka i bas Kuan-kuanen enda ndai, ya. Nah, kuga kin enda kam sekalaku kalak perbinaga si bujur, begini. Perbinaga si bujur. Kuga kin kam enda sebagai pegawai si bujur? Kuga kin enda kam sebagai tenaga ahli si bujur? Kuga kin enda sebagai wirausaha si bujur? Kuga kin enda kam sebagai tenaga honor si bujur? Kuga kin enda tenaga kontrak si bujur? Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kuan-kuanen 17 ayat 23 ndai enda pe ncidahken man banta kerna kegeluhen si bodoh. Ya, sekalak hakim si korupsi. Ya. Itu dari zaman dahulu itu, ya. Salah satu hakim itu mendapatkan penghasilan yang luar biasa. Tapi melala kam si indah. Tapi enda si cidahken i bas Kuan-kuanen 17 ayat 23, kune para hakim e, ya, kune para hakim e enggo nggit ngaloken korupsi, sogok erbuni-buni, e maka nina labo datndu keadilen. Adi bagenda cara pendahin sekalak penegak hukum, tentu labo pernah teridah keadilen. La padah lebe para hakim. Kita saja. Kita saja bas rumah tangga, adi anak-anak, keluarga labo lit je kejujuren, labo teraloken teridah je kebenaran ras keadilen e. Keadilan itu sudah ditutupi dengan cara ngaloken sogok. Jadi, perpulungen si ikelengi Tuhan, e maka arah ayat enda ncidahken sikap kalak si erpemeteh ngaloken sogok, maka kebenaran e banci iputarbalikken kerna kebenarenna. Labo hakim si erpemeteh e ngenca ncedai kegeluhen, tapi para pelaku yang memberikan sogok pun ikut merusak tatanan, ya, merusak tatanan kebenaran, ya. Para pelaku. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, uga kin enda gundari siidah masalah kerja bas kita kalak Kristen. Seharusna adi sibandingken kita ngawan perpulungen GBKP, tentuna lanai min bagi si genduari cara kerja kalak Kristen. Adi lit denga enda target-target, ya, atau ban denga enda absen pertemuan-pertemuan, situhuna, adi iakap kami, lenga bo enda memasuki ku bas area daripada bekerja alu bujur. Erdahin alu bujur. Tapi adi erdahin alu bujur sesuai ras konteks min genduari, lanai bo kita perlu iperintah. Tapi enggo sieteh apa yang kita lakukan, begini. Enggo sieteh. Jadi orientasinta bekerja itu, ola kal min enda orientasinta kerna jumlah pendapatan. Tetapi kuga, pekerjaan apa pun yang kita lakukan, sekecil apa pun yang kita lakukan, orientasi kita bekerja itu kai? Jadi banci ula sen, ula terakhir. Itu poin yang terakhir. Tetapi bekerja itu adalah alu bujur. Orientasinta bekerja e erdahin alu kebujuren. Erdahin e alu bujur. Makana adi orientasinta bekerja alu kebujuren, aku yakin kita akan mendapatkan hasil yang lebih baik. Tetapi ketika kita orientasinta bekerja itu duit, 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 dan ketika tidak berhasil, dan ketika tidak mendapatkan duit, kita akan kecewa. Ini begini, pasti kita kecewa. Lebe, jenari selanjutna senina ras turah, kuga kin enda pandangan kalak Karo soal bekerja. Ya. Adi era-era 80-an orang Karo itu erdahin juma e akapna kitik kal e. Erdahin, kai dahinndu? Ku juma. Erdahin ku juma. Kitik kal tempat. Pada waktu si e orientasi kalak Karo bekerja itu pegawai negeri, PNS. Jadi alu bage senina ras turah, kuga kita banci menyikapi pekerjaan apa yang kita lakukan itu adalah erdahin alu bujur begini. Kai gia pendahinta, manajer kai pe gia si lakuken kita, adi labo kita bujur, e bagi pundi-pundi si pultak nge, sialoken ulihna, tapi labo termanfaatken, labo tergunaken. Tapi adi sekecil pekerjaan yang kecil, serendah apa Apapun yang kita lakukan sebagai pekerjaan yang tukang sapu siangkap itu yang paling kecil, adi si erdahiken e alu bujur, misalnya. Pekerjaan Anda sebagai sopir, adi dahikenndu alu bujur, ya yakin aku diberkati oleh Tuhan. Jadi, perpulungen si dikelengi Tuhan, hidup ini adalah ucapan syukur. Jadi, bekerja ini adalah ucapan syukur, syukur pengataken bujur. Tapi makanya, erdahin kita alu mehuli itu bagian daripada ucapan syukur kita. Hati nurani kita bekerja, bukan bermalas-malasan. Terakhir. Ya. Erdahin e i bas pusuhta si mbages nari, mungkin ya. Jadi, kalak Kristen bukan bermalas-malasan. Labo makana, ya, santai-santai, salah. Tetapi orang Kristen itu harus bekerja. Bekerja, bekerja, bekerja untuk kemuliaan Tuhan. Jadi, bage ia perpulungen si dikelengi Tuhan, mari bujur kita i bas pendahinta sekalak-sekalak. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, arah katandu si enggo ialoken kami, peangkaken man kami, uga kami enda banci menyikapi kerna dahin-dahin si dahiken kami. Ma megati pendahin si kitik e, lia akap kami enda dahin. Dahin ku juma la iakap kami dahin. Tetapi dahin si menghasilkan penghasilan si mbelin, e maka iakap kami erdahin. O Tuhan, bukakenndu dage pusuh ras perukuren kami, maka i bas kami erdahin itu bagian daripada kegeluhen kami, janah i bas dahin si dahiken kami, tetap kami ngataken bujur man Tuhan. Dahiken kami dahin e alu bujur, gelah ialoken kami ulihna si rehna i bas Kam nari. Bujur Tuhan, enda me sembah toto kami ku Kam, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Bujur man banta kerina, perpulungen si dikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan sekalak-sekalak, mari tetap kita silakoken perpulungenta i rumahta sekalak-sekalak, adi lit kin enda secara tatap muka, mejuah-juah man banta kerina. Bujur, salam sehat.